Rompimana, oi! No que é nervo, batata? Que bat, macho! Que bat, macho! Sanare, surro, no que é luar! Que bat, macho! Que bat! Lumpi mana, oi! No que é nervo, batata? Que bat, macho! Que bat, macho! Sanare, surro, no que é luar! Que bat, macho! Que bat! Lumpi mana, oi! No que é nervo, batata? Que bat, macho! Que bat, macho! Sanare, surro, no que é luar! Que bat, macho! Que bat! Lumpi mana, oi! No que é nervo, batata? Que bat, macho! Que bat, macho! Sanare, surro, no que é luar! Que bat, macho! Que bat! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa.